Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tabwerani mulankhule pamalo pano. Ulamulilo wakazazidi kuna. Ulamulilo wakazazidi kuna. Iwe jikangawa ukafuna kuna. Jipagira mwamba. Upite kunyanja. Ziko mogwambiri. Tipasane moni kwa nchana kuno edi. Ende jipagira mwamba. UTM. Sogolo latu. Etwe, sogolo latu lafika lero kwa kubaluti. Ndi olemekezeka Dr. Daliso Kabambe ya president yatu. Amene akhale president wa dziko lino la Malawi kuyambira pa 16 September pano. Your Excellency the President of UTM, komanso president amene mukhale pa 16 September pano. First lady athu olemekezeka, vice president. Komanso ino patron yathu olemekezeka, organizing secretary, publicity secretary, nchana my brother the director of youth. Agogo athu olemekezeka, ndi mazigogose amene mwalemekeza pamalo pano. Regional governor athu ndi committee yonse ya ku region, ku district, ku constituency, mashado anzanga komanso makansala, deputy campaign director athu olemekezeka, makolo anga onse moni nonse. National publicity secretary amadandaula kuti anthu athu akumenyedwa. Asogoleri amati mbuzi ikakondwa amalonda ali pachani? Amalonda ali pafupi. Komanso amene kuti munthu akamamwalira nthawi zina amamwalira ataluma tebulo, ena amamwalira mano ali mwamba, ena amamwalira atagwira pakhosi akazawo. Zimatero edi zinthu zikamatha, anthuso ufumu ukamatha muzionera ziti zimenezo. Ndiye mmene akumenya anthu akondwa kwambiri. Tingoziwiratu kuti ufumu kutani umenewo ukutha. Chipani cha UTM chikubwera mboma ndi Dr. Daliso Kabambe. Abwana olemekezeka, ife tikupempheni kuti mmene mukuyendera m'maderamu mufa muone kuti kwati pamene mukulowa ku State House muzamba bwanji. Kunoko ukafika kusanjika ndi pafupi kwambiri. Koma mmene kukhalira kuno nkhangati kuno ndi kwa mkando ngati sikutaoniso yani. Chifukwa cha asogoleri kusowa dongosolo lotukula m'madera. Kuchokera pano to State House maybe 10 kilometers ya kulaso kwambiri. Mmene anthu akukhalira kuno ngati kuli nyumba yooneka bwino ndiyo mweyo yakusanjikayo. Koma mwina monsewu ndi misewu yonse sikuoneka bwino. Koma ndi pafupi penipeni asogoleri anzeru amaonanso kuti mizi yozungulira izionekaso bwino. Tikupempheni bwana inuyo mukangofika ku State House misewu yonse yochokera pa Manasepo kumabwera kuno ikhale atala. Mmene munakonza inu tala manager amene mazungulira kufumbi lokha anthu akamanda mutayo ni sapato zawo zimakhala za fumbi ngati kuchokera munda mokumba mbatata koma kuyenda mtayo ni kumachokera ku town. Kuchokera pamene pakona pa polisi apo kupita mkati umo palibe isi amene kuoneka bwino ngati anthu ali mtayo. Komanso bwana ngati kuli njala ya nanu ndi muno mtayo ni muno. Kapena mwina ndikumizi kuti matha kuchwala chisosochi ndikumadya koma mtayo ni muno amene amati akakhala pakona nthawi yaweru katiwane mmawa kanthu akamaweruka kunchito azipezeka kuti ali ndi kajumbo kamakala ka 500 kumapita kunyumba kwawo. Wina ali ndi kajumbo kamafuta anteza ukazingira ngati afuna akathire njinga kalanka kuti oilo watha. Koma kuchokera kuti apite kunyumba akathire ndiwo. Mtayo ni muno mphawu waukulu kwambiri. Tupempheni bwana nthawi yakale mene munali budget director, nthawi yakale mene munali reserve bank governor, anthu amachoka kumizi kumabwera town. N'chifukwa chake manifesto anu awani million job ndione kuti anthu onse amene azigwira ntchito kuno azilembaso anthu ena ntchito. Komanso azitumiza zakudya kupita kunyumba kwawo. Lero malama kuti kuno kuzichoka zinthu kupita kumuzi, akumapita kumuzi kumakanyamula
chitoliro kumabwera nawo kuno malama kuti kunoko kuzichoka mazemba azipita kumuzi kusanza kuti umphawi uliko wambiri achinyamata sapanga chilichonse azibambo anaduka mabizinesi kulibe poyamba mangoti aiten tizikhamo muno tizitumiza anthu aganyu azikalima kumunda lero nthawi yolima yakaza ngapita ndi mukalime akungobwera manja ali kumbuyo palibe chinso chachitika mtani muno chimene mabizinesi akupanga anthu ndongomanga matoileti kuti azichita harvest urine azikathira maminda azitumiza kunyumba zigubu ngati akutumiza zigubu za madzi atumiza zigubu za mafuta koma atatumiza mikozo kuti azikathira maminda chifukwa cha umphawi umene kuchitika bwana mukatenga president pa 16 September pano ganizani amayi muganizira chinyamata muganizira swazibambo amene ulemu wawo wachepa chifukwa chauna kuti akusowa chochita amene ulemu wawo wachepa chifukwa mabizinesi anaduka tikupemphe na president kuti mmene mukuyendera matauni mutenge dongoso labwino limene lingathe kuwathandiza amalawi komanso pamene timanena kuti ena mapanga matama kumana kuti tili pa ufulu ozilamulira tokha tatha zaka 61 amene ndi zaka 61 ali ndi zizukulu koma ife kumalawi siti kusinthayi tili chimozimozi tiyamikira alendo amene anayitana anayankhula bwino kwa basi kwa aphunzisa mulendo wabwino muphunzisa munthu kuziwa kuphika ali mwaniphikira utaka koma ma utaka muzaphike motero komanso chifukwa chani president amene anayitanidwa kuno wayankhula bwino ndi wa zaka 55 ma president amene achoka pa zaka 60 kumanka uko asogoleri tikanango apempha kuti angopanga maorphanage oyang'anira ana zizukulu kumaphikira aphala kumalera lololo ali pakhonde koma upresident wakanika president wanzeru zaka 55 wayankhulanso bwino kwambiri kuphunzitsa mtundu wa malawi ife apresident athu alija ma 50 chakuti sanafike 55 kamafika 55 malawi atasinthiratu koma ena amene kuti kabudula ampeza atakula kale ndikuwapasa upresident asogolere malo mothandiza mtundu wa malawi amamba kagula kabudulawo akaye kuti azitani azivala asogolere amene kuti ntchito sanagwirepo amasangwi mmalera kuti munyula apapa ndiye apapa yasokonekera apa yasokonekera palibeso zamanena kuti ayi koma ayi pano panthu mtundu wa malawi uzitani pano uziziwa tipemphe asogoleri kuti ifeyo amene tinaphunzira ndi ndalama zakachaso tisabwezere mwano asogoleri ayi tiyeni ife ngati tinaphunzira ndalama zakachaso tionesese kuti anzathu akuphunzira ndalama zakachaso pakali pano nkhalidwe amene uchepa tandize kuti ana onse asambenso kuphunzira ndi ndalama zakachaso koma asite azigwira ntchito makola yolongosoka kuti mwana amene atani ameneyo aphunzire anthu amene taphunzira ndikumakhala ndi kabudu lopanda kanthu alikonse omangira chingwe zilambe zomangira malichero tikatenga usogoleri timafuna anzathu onse azivutikanso lero tikuvutika ndi akunena kuti atizikhala odekha chifukwa foundation imakhala yochedwa kwambiri alipo amene anatenga 5 years akumanga foundation ya nyumba kuti tifuna foundation ilimbe ni mwana waukulu ngati zaka 6 anthu akulamula nyumbayo ngakhale chidina sanachiombe nanga tidikire mpaka na 50 years nimzakha mulipo ngati tavutika zaka ziwirizi ndena ngati kakhalaso zaka zina tivutika motani tisamapange zinthu zakuti tizakumbira anthu mayenje asogoleri kuvota ndi siku limodzi pa 16 September koma mukavota mwa udyo tizavutikaso zaka zina 5 chifukwa ngati zaka 6 palibe chachitika adikira tiperekeso zaka zina 5 kuti chisachitikeso china chilichonse anathu azingomenyedwa tikuthokozeni inu amene mwachoka ku chipani cha MCP kubwera ku chipani cha UTM amene mamenyedwa kuchadwa nali akumwera kuno palibe wina aliyense wa Central Region amene wamenyedwa ni mwano waukulu kuti anthu akumwera kuno azimenyedwa ndipo tikupempha anthu akumwera musabweze kumenya kwanu mukamenye pa 16 September amene mamenyedwa ndi anthu akumwera kwamenya ena kugumulidwa nyumba amene akusapota chipani china chilichonse chochokera kumwera akumagumulidwa nyumba akumamenyedwa ndiye ife tikuti sisi kumenyani sitimabweza ife tizabweza pa 16 chani September imene iniyo munyamuke kumapita lero mwayenda musemu mwabwinobwino ife ndi anthu amtendere koma tikuziwani kuti ndinu anthu oyipa kuyipa kwanu kumeneko 1 mukugweza zinthu zikudula 2 anthu akungogona ngati njinga opanda chakudya china chilichonse 3 anthu angogona opanda kusamba ndi sopo ngati akusambisidwa mu ubatizo musinje wa limbiwo 4 mukunena kuti ena kumana kuti shana samapesa kodi chipeso ngati chikudula munthu ngachedwese ndi kupesa komanso ifeyo azimayi tili pano
mukationa bwana papa titamanga nduwira sikuti mnduwira zitumangira kunyada iya ndiye tilibe mazi tilibe sopo tira sisi zathu zilibe zili ndi fumbi zokha sopo akudula kete paso ali pa 1800 kuti tizoye mafuta tipake mutu meti mapangira kale timaendesamo mwala umu sisi kumabiliwira ndi mwala chifukwa cha bulusiro lero bulusiro ali pa 1800 ife tikwanisa 1800 kabulusiro tikongokowa ndikungopaka mutungu ndiye tinangoganiza kuti zingomanga nduwira achinyamatero musamapese muzapesa Dr. Kabambe akazakhala president wa dziko la Malawi chifukwa zipeso tizangonyamula popanda vuto linalilo. Lero azimayi ambiri tikuendera mipala chifukwa ngakhale mazi anakwera ndiye kuti utenge mazi kapu ukathire mutu chifukwa kuti muli sisi ndiye kuti okumweso siwatani pamenepo siwapeza ndiye timangoendera mipala timangoendera osapesa kuendera kumanga nduwira kuenda kuvala zipewa nkhani yatani imeneyo yatha ubwino acheso amene akukhala osapesa ndanyamata nzeru kwambiri ama ajesa anache munthu opesayo ndiye timati tikupemphe na Malawi nthawi yakwana tikavotere Dr. Kabambe amene ati iphule ife pa mavuto m'Malawi muno ndi nyamata yekhayo mwa mapresident onse titandanda mapresident onse ngati alipo 15 kalipo angati onse kuandanda amene aloganiza bondi Dr. Kabambe nyamata mutu kutenthabe nyamata amene maziwa nkhani yachuma Malawi ziko ilili mmene a Dr. Kabambe amachoka kugwira ntchito mafesi aboma anasiya lending rate ili pa 12%. Lero kuti pile kwa ngongole ndrama zimene zofikira kumwalira mpaka nazukulu wako azavutika na ngongole imene kubweza chifukwa kuti ma lending rate akwereratu sungakwanisa kuti ngongole kumabanki tikuyembekezera bwana mukabwera mutichepesere zinthu zimenezo kuti amayi anyamata atsikana azapanga ma business anthu azayenda ndikumapanga ma business mtima uli malo ndikumapeza ma profit yawo ndikumamanga nyumba zawo ndikumapilipitsa nawo ku school tikuthokozeriso nkhani ya mafumu tikupempheni amene tikuchokera ma location ena amene abwera wazikuitana nipitani mukaja akupepesani akupanga sadaka yawo yokuti pepani zaka 6 sinapanga chilichonse pepani tikupempheni muzaitana ndachi nyamata wose amene akuitanira mwapepesa kuti oitanira manyumba ma trading center ate ndiye naonse amene akupempha tifuna amene ajachokeso anene kuti ali pa ufulu ozilamulira okha sungakhale pa ufulu ozilamulira wekha munthu kumapempha munthu kumakhala kumbuyo kwanzako tifuna wina aliyese akhale ozidalira mafumu awo akugwira ntchito ya boma koma palibe chimene chimalandira iwo palibe akugona nyumba zosalongosoka malipiro osalongosoka koma kuti munthu amene ndiogwira ntchito tikamapereka usogolere kwa anthu amene ali ndi njala ndi ndalama amangonyambita kunyambita china chilichonse kusala pang'ono kutafunaso mbaleyo imene munali nsuziwo ndi mawu amene mabwana wish you all the best as we move forward to 2025 and this is 16 September mulungu akusogolereni anena kale kuti ena mafusa kuti kodi uyu ni nzache wachilima ucha uyu ndi woyima mapazi mwake mwachilima nkona tikuasa makandlo pano black missionaries nchimwene wake wa late Dr. Saus Chilima ndiye mweyi muyuda wathu ndemene amene akutitenga ife kupita kusogolo ndi chipani cha UTM ambuye akudaliseni nonse zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.